Atu chun hi kan caan hmannak hi a sau pah cang suimilam pahnih dengmang si sinain zahan ah kan ti bantuk khan kan chairman zong khan nizan kha a vun i hnawh tuk i siarem lo ngai hnawh tuk ding si lem lo caan nih khan a ngaih ve mi si ko caah khan tlawmpal te kan tlai deuh zong ah khan theihthiam si ko tiah ka ruah i Masabik ah zaangfah tein kan ṭhut zong har men lai kan zapi te kan dir ta lai i hi thlacamnak te hi voi thum in kan vun rel ta tuah hna lai theih har sual ah thlacamnak te kan vun rel ta hna lai mi hi American ram i Khrihfa lei cawnpiaknak theologian pakhat a simi American president a simi Jimmy Carter te hna zong nih American ram hruainak hnga ding ca i a ruahnak an rak lak i ruahnak petu ah an rak i sermi Ringhol Neighbor timi pa nih thla a camnak a si i Serenity Prayer an ti i daihnak ca thlacamnak ti kha si cucu kum khat chung lam a kan hruaitu siseh ti ka duh caah hmunkhat te ah kan vun rel ṭi hna lai. Hmunkhat te rel ṭi hna usih. Ka zapi kan ṭhu lai. Keimah nih ka vun rel ṭhan lai i mah hi a mirang holh i amah nih a ṭialmi kha keimah Lai holh in ka vun lehmi kha a si. Bawipa, zeidang kan hal lo, ka herh bikmi hi daihnak a si caah daihnak nun ka pe ko, a ti. Vawlei a si i kei cu a derthawmmi ka si caah nangmah kan zumh ko zong ah hin ka thlen khawh lomi thil tampi ummi cucu ka thlen khawh lomi cohlan khawhnak ka pe law a ti. Ka tuah khawh lomi cohlan khawhnak ka pe law ka thlen khawh dingmi chungah thlen kho dingin ralṭhatnak zong ka pe fawn. Cun ka thlen khawh dingmi ka tuah khawhmi le ka tuah khawh lo dingmi ṭhen thiamnak zong thleithliar thiamnak zong ka pe fawn. Nikhat ca tein nun thiamnak ka pe. Hakkau tuk in hmailei kong ah lungrethei vansang ah ummi si loin nikhat ca te i nun thiamnak ka pe. Tonmi thil kip i i lawmh khawhnak, happiness in every moment, zeitik caan paoh i i lawmh khawhnak, harnak hi daihnak lam a si tiin cohlan thiamnak. Thong hnih kum 20 le kum li chungah in harnak voi khat kan tong lai lo kan ti si ahcun vawlei kaltak a hau hnga. Sihmanhsehlaw harnak hi daihnak lam a si tiin cohlan thiamnak, hi sual vawlei hi keimah duhning in si loin amah bantukin a sining tein hmuh le lak thiamnak, amah duhnak i i hngat ahcun zeizong vialte hi a ṭha lei in a kan serpiak ko ti i bochan khawh i amah duhnak i kan nunnak kan va i hngat ko ah khan cun zawtnak zong kan tong kho ko, mitthli tlaknak zong kan tong kho nain kha lila kha amah he i naihnak ah a ṭha len a kan serpiak ko ti cohlan khawhnak nunpi khawhnak ka pe law cuticun nihin nun ah a za tawk in lawmh khawhnak. Nihin vawleicung kan cun kan i lawm ti usalaw a tlamtling taktak mi lawmhnak kan ngei kho rih lo. Nihin ah kan herhmi a za tawk te lawmhnak ka pe law hmailei amah he Bawi Jesuh Khrih he a zungzal in kan umṭi tikah a sang bik in i lawmh te khawhnak zumhnak kha ka pe ko tiah thlah cammi te hi tukum chung i kan kar hlannak le kan va rel ṭhan lengmang ding seh law kan biaruahnak te zongah khan ka rak thlah te lai ti kha vun chim ka duhmi si. Cu thlacamnak te philh hrimhrim hlah usih. Minung kan si, zumhnak kan timi hi Bawipa he kan um kan ti ko zongah hin harnak kan tong kho zungzal ti philh hlah usih. Voikhat ah evangelist pa pakhat nih thawngṭha chimmi ka ṭih ngaimi cu ka zoh hmanh u, mithi ka thawhter lai tiah a ti. Ka zumh lai, mithi ka thawhter lai ti ah a si deuh lai lo. Thla a cam i a cei ngaingaimi kha Jesuh Khrih min in dam cang a ti i a nung lai dam lai a ti, a thi. Mah cucu a va i tlaih i ziah Pathian na ka hlen a va ti. Mah khakha zumhnak a si lo. Blind faith timi a mit a cawmi zumhnak a si. Minung kan si caan vawlei kan nun chungah hin kan hngalh khawh lomi thil tampi um ko, kan thlen khawh lomi thil tampi um, kan tuah khawh lomi tampi um ko ti hi thlarau lei nu le pa zong an rak chimmi a si i kha tu kha Bawipa duhnak i kan paih ko ahcun lunglawm tein cohlan khawhnak te hna hi thlarau mi sinak a puitling ngai ngaimi zumhnak a si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Amah duhning in vawlei sualnak le kar kan hlan khawh paoh ahcun, kan kal paoh ahcun zei khom pek hi ka cungah tlung seh law a ka dawtu pa nih cun ka ca a ṭha le rak serpiak ko ti ka hngalh ti i ralṭhatnak he thong hnih le kum 20 le kum li chung kar kan hlannak hnga ding caah thazaang la ṭi usih ti ka duhmi a si. Nihin ah hin kan dihlak kan va philh te zongah kum dih zongah khin in hal te hna ning law philh lo ding tein tlangtar bantukin tuchun ah hin i ruah usih ti ka duhmi cu khi atu i hmanthlak kan hmuhmi langta le pakhat te khi humming bird an ti i mah khi kan pale nih sangkupa mi khi uihlai hli si ma si lo he ka ti. Humming bird timi kan ram ah um lo zong si men lai. Uihlai hli si maw ka ti, vawlei cung va aa dawh bik pakhat a si ve mi a si i humming bird maw langta dah? Langta cu vulture an timi khi maw, ramlak i saruak ei ding lawng a bawhmi saruak cung i khua a sami langta maw, pangpar rimhmui le thliti dawh a tlanhmi humming bird dah ti khi kan thinlung ah bia hal te usih law kum khat chung kar kan hlannak zong ah khin kan nunning vun i zoh in atu hi langta maw ka si, humming bird dah ka si ti khi kan nun khi hlat ṭhan lengmang si ti ka duh caah hi te hi tuchun ah hmun khat te i ruah usih ti ka duhnak a si. Tuchun hi interpreter kan ngei ko nain kan let lo caah cun mirang holh tete khan vei kan hawi le rel khawh ding zong khan ka vun tarnak a si ti kha hika hmun ten vun chim ka duhmi a si. Bible ca rel ka duhmi cu Kolos dal thum caang khatnak in caang hlei sihnak tiang kha si nain a tawi deuhnak tu in ka rel lai i mah hi Kolos dal thum caang khatnak in caang hlei sihnak hi na rel lengmang tu kum chung na thlarau thazaang na lak ahcun na pial bil lai lo tiah ka ruah. Na nun a fek hrimhrim ko lai ti ka ruah caah cute cu kaa thimnak a si. Kolos dal thum caang khatnak in caang hlei sihnak tiang a si nain caang khatnak in caang nganak tiang kha rel ta lai. Nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kum i Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khuachung i ummi thil tu kha nan lung in i sehchih hna u. Hi vawleicung thil hi si loin khi ka thil tu khi ruat hna u. Zeicahtiah nan thi cang, nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup. Nan nunnak taktak cu Khrih kha si, amah cu a langh tikah nannih zong amah sinah cun nan lang ve lai i a sunparnak cu nan i hrawm lai. Nan chung rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak, nulepa sualnak te hna, dawhcah lo umtu khuasak te hna, hornak te hna, thin ṭhat lonak te hna le hakkauhnak te hna hi nan thah hrimhrim awk a si. Put to death. Put to death tim cu thah lawng hmenh khi si lo, a vui bak an vui i hmuh lo nak i chiah ding hmenh khi a kan duhpiak mi a si. Cang kua cang hra ka vun peh ṭhan lai. Nan mihlun cu a hman tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang i mithar nan hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a tharchuah lengmang mi a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngaih khawh nakhnga caah a si. Caang 16, caang 17 ka peh ṭhan lai. Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hlathiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Pathian kan Pa cu Khrih thawng in nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa thang thluachuahnak kan pekpiak seh. Tuchun ah kan mino chairman zong nih a kan chimh bantukin Bible ca hin kum thar kong biapi tuk i a kan cawnpiaknak um lo. A kan cawnpiakmi cu sining thar kong a si. Greek pawl hi holh a rum ngaingaimi an rak si i tharnak timi ah hin phun hnih in an ngeih i cu pakhat cu neos an ti i pakhat cu kainos an ti. Neos kan timi cu nihin i kaa hrukmi sut thar te a bawinu nih a ka cawkpiakmi bantuk hi si. Mah hi sut thar kaa hruk bal lo nan ka theih ko hi mu, a bawinu rat le cangkan kaa hruk kho. Asinain mi hi tu hnu kum zeimawzat ahcun a ṭhing ṭhan ko lai, a thar ti lai lo, kha bantuk kha a si. Pakhat kainos timi tu cu caan nih a thlen khawh ti lomi, a um bal lomi sining thar, quality thar. Lungvar cu lungvar a si cang cah khoika hmun na va chia tik poah lungvar a si zungzalmi bantuk thil pawl kha a chim duhmi a si. Bible caan a kan cawnpiak duhmi hi caan ruangah, kum thar ruangah, ni le caan ruangah thar si loin Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak ruangah, Jesuh Khrih kan chung um ruang tu ah a thar chin lengmangmi, nihin kan thar men a za lo, thaizing a thar deuh ṭhan, kiptu a thar deuh ṭhan, thong nih kum 20 le kum nga cun thar deuh chinchin, thong nih kum 30 ahcun thar chin lengmang phun tharnak kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu si. Cu phun tharnak cun tuchun hi kan i thawmh khawhnak ding ca ka duh i kan biatlang tar ah hi kan zoh chih buin kan thinlung ah um seh ti ka duhmi cu Pathian bia in na ni thawk peng. Jesuh lo deuhdeuh. Mirang holh cun start your day with the word. Be more like Jesus. Nifate na ni, na nun ni kha, ni 300 le ni 65 na nun ni kha Pathian bia in thawk. Start your journey. Start your day with the word of God. Pathian bia khan na ni kha thawk peng. Then be more like Jesus. Jesuh lo deuhdeuh lengmang. Cucu tuchun ah hin hun khat te thazaang lau si ti ka duhmi cu a si. Vawleicung i tennis tuk thiam bik tuanbia zongah mi tam bik nih thazaang an pekmi cu Roger Federer timi pa Switzerland ram pa a si. A tangka hmuhmi hi a tam ngaingai. Cucaah American dollar hin million 500 leng a ngei tiah an ti i vanlawng te hna zong a ngeimi tennis tuk te thiam ruangah vawleicung minthang tak i aa chuahmi pa a si. Tennis tuk lawng nih uar lo. Nazi lakah a ṭha bik kan nih cun mui zong kan hmuh bal lomi Rolex Nazi timi khi a chung i lungvar zong um chihmi Nazi pakhat ah ting khat te hna million te hna a simi Nazi khi mirum taktak vawleicung millionaire pawl lawng nih an i cawk khawhmi Nazi pawl khi advertisement a tuah piak hna i a cawngia piak hna kawl holh cun cu ruangah kum khat ah dollar million 500 peng pek dingin contract an tuah. Hei tuak hmanh law a hei cawngia caan khi cu simlam pakhat maw nai cheu maw khi chung te khi Rolex Nazi te cu a hei cawngia dok ko million 5 hmuh ko cu si lo mei. Khuaruahhar taktak a si. Vawlei cungah teinak tam bik a hmumi mi nih uar bikmi a si. Interview voikhat cu an tuah. Federer zei ruangah dah mah tluk tiang tiang hin vawleicung minthang ah naa chuah. Cun tennis na tuk ah hin mi he zong nan i lo lo. Hawi cu tennis racket vialte zong an khiah dih. Christmas kha capo saihnak caan nan kan pe lo ka van ṭha ngai. Sangbawi nih pastor pa tennis tuk kong kan cawnpiak te hna lai ti a ti. Fang khat hmenh hmuh lo ding ah khin ka thiam lomi ka hei tuk ko mi khi thui thei ka ti. Ka racket khi voi thum hrawng ka tuk cang. Rum ning law tam tuk ka khiah cang lai. Tangka fang khat hmenh hmu lomi nih mu. Asinain Roger Federer cu vawleicung million in tangka a hmumi pa a si ko nain voikhat te a palh ruangah million a sung khomi pa a si ko nain zeitluk a panh zongah a thinlung te kha steady te a chiah peng. Panh te num peng, nuam tein aa celh peng. Federer nih a timi cu keimah ruangah a si lo ee. Kum 9 ka si in tennis tuk a rak ka chimtu ka coach hi Peter Carter a si i phet ruangah a si a ti. Phet nih hin ngakchia ka si lio te hin mi vialte na upat dih hna lai i na caan ṭha, every moment na caan ṭha ratmi hi hmaan tein thinlung dai tein ningcang tein na tuah lai mu. Emotion sawn na kal lai lo, lungthawhnak sawn na kal lai lo. Fek tein a rak ka cawnpiak cu te cu kaa nunpi ruangah hin He ti hoi in thinhun zong han kei cu kha phet nih rak ka chimmi te kha ka thinlung ka chiah zungzal i ka thinlung dai tin lente ka celh khawhnak hi phet ruangah a si a ti. A ti pakhat cu I can never thank him enough. Peter Carter hi zeitik hmanh ah a sinah lawmhnak chim ka dai bel lai lo chim awk tuk hmanh ka chim kho lo amah ruangah a si tiah a ti. Tuchun ah hin kannih zong hi thlarau lei ah coach kan herh ve. Thlarau lei in cawnpiaktu kan herh ve, saya kan herh ve, nipiah kan herh ve. Pastor te hi Khrihfabu i nan thlarau lei coach kan si ko rua tiah voi tampi ka ruah. Asinain nanmah nih nan ruat theng lo dara maw ti hi ka ruah ngaingai. Thlarau lei nan kan bochan khawh ve lo, coach nan kan ti khawh ve lo ahcun kan i dinh awk khi si ko cu ngaingai cun. Kan rian biapi bik cu thlarau lei coach tuah a si. Peter Carter hi federal nakin tennis tuk a thiam bik a si hlei lo. Asinain a saya a si caah a saya pakhat nih nipia pakhat nih zeitindah kar kan hlat awk si ti vialte kha ṭha te a dothlat tik i kha Nadal he nan tuk ahcun Nadal cu kehlei hmulhmang a si caah cu bantuk cun naa khamh lai cu bantuk na tuah lai timi kha nawl ngai tein tuah zungzal. Zingka suimilam chiat cu na tho lai i cu bantuk in timhtuah lai na timi kha voi khat hmanh a tlolh bal lo. Cucaah Federer nakin a thiam deuhmi Peter Carter a si lo nain a sayapa nih a cawnpiakmi kha ṭha tein a zulh tikah cun vawleicung minthang tennis tuk thiam a thiam man hmanh ei cawk lo tiang aa chuahmi pa a si. Khakha cu pastor ti kong ka chim duhmi si lo. Pastor te cu aa palh khomi kan si. Coach ṭhabik kan si lo. Saya ṭhabik kan si lo. Kan in chimh chinmi hna zong hi kan thiam ciami kan tlin ciam pakhat hmanh um lo. A tlingmi Bawi Jesuh Khrih tu i zohchih ding hin kan duhmi a si zungzal. Cu Bawi Jesuh Khrih nunning kong, Bawi Jesuh Khrih lungput kong, ziaza kong, hnangamnak kong, daihnak kong cu khoikan dah kan hmuh? Pathian biathiang in kan hmuh. Baibal ca le Jesuh Khrih cawnpiaknak hin u le nau na tin kal u si. Hitin kar hlang tuah u law, hitin nung tuah u law tiah kan ti tikah vancung khua cun Jesuh cu kan sin a rung tum ti lai lo cu ta. Kan biakinn chung ah kan au hnawh ti lai lo cu ta. Tuchun i kan chairman nih a vun chimmi kha ṭha tuk hringhran. Pastor pa le chairman pa nih an kan auh ti te khan a dam ai lo tiah ka ruah caah a si. Ca tiah kan secretary active tukmi a si tu hi a caan hna a philh sual maw asiloah a dam lo hna sual hnga ti ka phan ca khan kan vun chawnhmi kha si. Kan eidin vialte an kan zohkhenh piak ca khan si mu. Pathian nih a ka chawnh ti bantukin ralrin a kan pek ti bantukin minung zong kha a kan hman khawh dawk ti a vun chimmi kha ka thinlung ah a chuak ngaingai. Pastor nu nih pulpit cung tein ka fale tin um a kan timi te hi u le nau hna Pathian nih a kan chimhmi a si kho dawk kaw. Cucaah cu nawl kan ngeih lo cun a si khawh lai. Cucaah thong hnih le kum 20 le kum hnih kum thar ni ah ka rak chimmi kha naite ka thlah ṭhan. Ka phungchim a ṭhat caah si lo ee, a biapi tiah ka ruah tiah ka ti kha. Pahra nih nan zoh ahcun ka lawm ko. Nawlngaihnak cu hlawhtlinnak tawh a si. Obedience is the key to success ti ka rak chim kha. Nawl a ngai ko nain Bawipa nih hlawhtlinnak le a hruai lomi nan um ahcun rak ka chim tuah u. Ka palh sual maw? Khrihfabu dang mino a cheukhat upa deuh zong nih hin spiritual mentor bantuk hin ruahnak cheutu ah mentor ah kan in chiah lai na si kho lai man ka ti tawn. Nihin ni tiang pakhat hmanh ka cohlang kho bal hna lo. Zeicah ka Khrihfabu hmanh ah ka fit ṭung lo. Ka Khrihfabu hmanh nih thlarau lei tindah kar kan hlan lai tindah ka lungretheihnak hi bantuk piatna he ka phisin lai ka ti khawh lomi tindah nangmah lang hlatpi cun kan ti khawh lai. Ka fit lo na sung sual lai ka ti tawn hna. Cucaah thong hnih le kum 20 le kum li chung kar kan hlannak ah hin u le nau hna hi langta le haming bas kong te hin kan nunnak ah thazaang la tu a si tawi tein fak deuh in Pathian bia hi ruat tu a si ti kan sawmnak hna cu a si. Africa ram ah hin minu pakhat um i East Africa ah hin Bible ca hai duh tuk a Bible ca zong nganpi dawh a si aa put zungzal a kalnak pum ah hin a lennak ah a chiah tak a rel an ti cu ah. Cauk dang man hmuh bal lo. Ma cu Bible ca lawng cu na rel lengmang na ken lengmang an ti. Awn au lo te khan um ko. An hnu ahcun serhsetnak i an hman tikah khan an ti tikah khan ah atu ahcun chim a herh ko cang a ti. A Bible ca te cu a lak i a lu cungah hitin a chiah i a khuk aa bil i a chimhmi hna cu a si ko u le nau hna nan ka dawt caah maw si zei ruangah a si ti cu ka thei lo. Bible ca kaa ken peng Bible ca ka rel peng nan ka nih sawh. Vawlei cungah cauk tampi hi ka rel khawh ve ko. Cauk ṭhaṭha ka hngalh ve taktak ko. Asinain keimah a ka rel khotu cu hi Pathian bia Bible ca lawng a si. Minung nih kan rel khawhmi ca ṭhaṭha tampi um ko lai nain kan nun a kan rel khotu taktak hi Pathian bia lawnglawng a si. Cu kan nun a kan rel khotu Pathian bia cu hmunkhat te thazaang lan rel tuah hau selaw kan ti tikah hin sonhtarhnak kan vun kawl ahcun a fawi lo. Kan rel kho lo. Tukum tel hi cu zei khom pek hmanh si rel ko tuah usih tiah kum thum ca in kan vun tuah ṭhan i minung pet in dah kan rel ti lai ka thei lo. Kan Bible ca hin biakam thar ah dal 200 dal 50 um biakam hlun ah hin dal 900 dal 30 dal 9 mi ka chim tawn bantukin dal 1000 dal dal za dal 10 le dal 9 um mi Bible thiam pawl nih an timi cu kan Bible ca dal khat tete hi ti a tam deuh cu hnar cheh uak cu an ti tadin cai kawlam pakhat tluk hmenh khi an si lem lo ti Tadin ca cu minung tampi nih kan rel ko khi kan rel fawi tuk a si nain Bible ca nih khat i caang khat te rel zong biapi a chia lomi tampi kan um. Nifate daily news tluk in biapi a chia lomi Facebook tluk hmenh i Bible ca a chia lomi kan tam tuk hi. Zei tluk in dah Lai media pawl nan theih hi ka theih lomi a tam ning ka khuaruahhar. A bawi nan hmu maw ka ti tawn hmu hlah ka ti tawn. Ziah ka zoh ve lo cu ta. Ma cu zoh lengmang hauh ṭung lo ka rel ding hmanh tam tuk si ka rel khawh ṭung lo na ka hmuh ka hun um sin hin atu hi a bawinu hi nan thlauh lo sia ka kir tak te men lai hi bantuk va cing hi la ka ti caan hi tam ngai ka um ah ka rel zungzal ko rel awk pei tam tuk cu herh pei tam tuk cu ka chim duhmi cu cu cun pei herh lomi lawng te caan kan hman ko cu Bible ca hi pehzul ten rel kan rel tikah Hakha khin Bible Sunday kan tuah tik Bible ca pehzul ten kan rel tawn Bible ca pehzul te rel ahcun suimilam 98 in 80 lakar ah rel dih khawh a si. Mah cucu ni thum le cheu lawng a si. Kum khat ni 365 le ummi chungah pehtlai ten suimilam 24 chung khi rawl ei lo ti ai tidin lo in peh rel u selaw ni thum le cheu ah kan rel khawh hnga. A ti zong ding pa rawl zong ei pa ko it pa ko si tiah suimilam 12 kan rel si ahcun zarh khat bak ah kan Bible can sin biathlam tiang rel khawh si. Tukum i kan rel laimi hoi hna cu ka ruahnak ah hin minute 5 in 10 lakar ahcun chapter pakhat cu kan rel dih lai. Tukum cu Bible ca kan rel ti khan unau hna Bible rel ti hlah usih Bible nih kan rel seh ti kha sawm kan duh hna. Kan relmi Bible nih khan kan nun hi hlat tuah seh. Kan relmi Bible nih khan kan nun kan rel ve tuah seh. Aw zei bantuk lungput ṭhalo dah ka ngeih? Zei bantuk thlen awk dah ka herh? Zeitindah kar ka hlan awk si ti kha Bible nih khan kan chim seh kan rel seh law kan cawnpiak seh law voi khat lawng rel hlah usih har voi hnih rel usih voi thum rel usih fian kan i harh deuhmi cu biahalnak tete zong tuah usih a si khawh chungin kan thiam khawh tawk kan ti khawh tawk kan i zuam hna lai. Pathian bia biapitnak kong hi rel ning law chim ning law a tam tuk caah cu vial cun si ko seh tukum te cu zei kan ti hnga? Pathian bia in kan ni thawk usih. Jesuh lo deuhdeuh usih ti hi philh hlah usih ti hi sawm kan duh hna. Vawleicung thlarau lei pa pakhat a simi Andrew Bonner nih bia pakhat a chimmi cu ka nunnak chungah rule pathum kaa chiah ti. Three rules set up ka tuah a ti. Pakhatnak cu rule one, not to speak to any person before speaking to Jesus Christ. Zingka ka tho lai i Jesuh Khrih ka chawnh hlan chung paoh mi zeihmanh ka chawn hna lai lo tiah ka nunnak ah rule ka tuah cang. Pahnihnak rule two, not to do anything with his hands until he had been on his knees. Ka khuk ka bil i Bawipa he kan i chawnh hlan chung paohpaoh zeihmanh ka tuah lai lo. Rule 3, not to read the papers until he had read the Bible. Bible ka rel hlan chung paohpaoh zei bantuk vawleicung ca hmenh ka rel lai lo tiah biachahnak ka tuah. Kan mitku bu i kan koih lengmang mi kha Facebook si ti hlah seh. Ṭhathnemnak an pemi si lo dakaw u le nau hna ka chim ngam. Kan Khrihfabu minung pakhat tel Facebook aa cawmmi nan um maw? Rel hlah u ka ti lo. Hmasa bik ah Bible ca kuai tuah usih. Bible ca rel tuah usih. A muih tuk ahcun kan phone te zong rel ko tuah usih. Bible caan kan ni thawk tuah usih. Pathian he i chawn hmasa usih. Pathian he ruahnak i hal hmasa cun kan ni thawk a si ti kha a chim duhmi cu a si. Tunai Lot ka Lot dal thum cang nih kan relmi chungah khan zoh hmanh u law. Pakhatnak kan cawnpiak men a si kan ti siah cun nannih cu Khrih he nunnak ah thawhter nan si cang ti na thawk. Kolose dal liu mi dal hnih hi Bawi Jesuh Khrih in Pathian nih a kan tuahpiakmi kong a chim i dal thumnak in dal linak tiang hi cu Pathian nih a tuahpiakmi hna pawl nih kan tuah dingmi a kan chimhmi a si i atu dal thum caang khatnak hi Mirang holh cun transition an ti i i thlennak phone ah ka chim sen airport i transit bantuk kan i tonnak bantuk khi a si i cu ka cun a kan chimh takmi cu ahodah nan si ti kha a si. Nannih cu nunnak ah Khrih he thawhter cangmi nan si cang. Nan nunnak taktak cu hi ka han um ti lo. Khoi ka dah um cang? Khi Pathian thinlung chungah khin Khrih he aa thup cangmi nunnak a si ti kha hmasa bik ah a kan cawnpiakmi a si. Cucaah hika khin kan langhter bantuk khin langta nih cun a nunnak ah han zeitin dah hman ka sin live in the past a luancia caan lawng tein langta cu a nung. Phundang ka chim si ahcun live among the dead. Langta khua a saknak umnak cu ka si zungzal lai. Saruak a thi ciami pawl sin lawng te um zungzal lai. Nihin ni a nung liomi the present a um lai lo ni cu a rak thi cangmi a ṭha lomi a nung ti lomi thi sawng te khan nun a hman zungzal lai. Cucaah Bawi Jesuh Khrih bia Luka thawngṭha dal 17 caang 30 le caang sinak ahcun saruak umnak poah langta um e tiah Jesuh nih ti ko khah. Asinain kannih Jesuh Khrih zummi hna Jesuh Khrih cu khoika dah um? A thih lio ah khan an va kawl i thlan ah khan va kal tikah mi hna nih vancung mi hna nih an rak chimhmi hna cu zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah nan kawl a ti. Zeicahdah a nungmi cu a thimi lak nan kawl? A thimi sinah cun um ṭung lo. Jesuh Khrih cu a nungmi sinah um pengmi a si. A thimi sinah ummi a si lo. Kannih zong Jesuh Khrih sin um vemi kan si cang caah thihnak ah um ding kan si ti lo, nunnak ah um ding kan si cang ti kha a kan chimhmi a si. Khoika dah kan um ti hi ahodah kan si timi cung aa hngat. Where we are because who we are. Khoika dah kan um timi ahodah kan si timi cung aa hngat. Zeicahdah tuchun ah hin biakinn thiang an rat? A rami hi Khrihfa dong tampi um ko nain ahodah na si? Laimi na si. Laimi mi ahcun Khrihfa na si. Cu Khrihfa men ahcun GCBC na si ruang hi ka han na um. Fawinak ka chim ahcun. You are here because you are a Chin. You are a Christian. You are a GCBC member. Most of you, I mean. Khoika dah kan um, khoika dah khua kan sak timi hi ahodah kan si timi cung aa hngat cu. Kan nunnak ah khoika dah kan hman? Kan nunnak hi khoika khin dah kan va umter lengmang? Aho na sinak nih khin a langhter lai. Kum thar chungah hin nihin te Pathian sin i biakinn thiang na rat hi a biapi na biapi bik si lo. Khoika dah na va um ti kha biapi deuh lai. Kan cai santlai lomi din le einak a thi cia thil a simi thihnak a simi hmunhma i na nunnak na hman ahcun saruak a tlan pengmi langta na si ko lai. Sihmanhsehlaw hummingbird timi cu a si lo. A par cu amah mi a par hmanh ah a hmui a hmuimi a ziam cangmi a si lomi thliti in a khatmi pangpar kha a kawl i hummingbirds live in the present. He live among the living. A nung cuahmahmi pangpar khuai hna nih an tlenhmi pangpar sin te khan a va kal i nifate a nunnak kha hman peng. Kan nunnak a thlum bikmi, kan nunnak a ṭha bikmi Pathian he, Bawi Jesuh Khrih he, thawngṭha he, a hla thiang he kan nunnak hman peng ding kha Nunnak ah Khrih nih thawhter cangmi hna kan rian cu a si. Cucaah zeiti kha Khrih bia cu a ti cu Pathian bia ti hman lengmang nan Khrih bia ti hman mi mah ka ti um ka duh ngai. Khrih bia cu nan chungah khan a fimnak he khan a ti rel sawh si lo. Khrih bia chung ummi thil ti khawhnak a fimnak he khan chio ti zong a ti lo tampi in um seh. Thlathiang in i chawn u. Kule ka nau hna, zarhkhat voi khat hmanh biakinn thiang a phan lomi hna zeitin he Khrih bia he cun khua kan sak ṭi khawh peng lai i khoika dah hmunhma na hman deuh, khoika dah caan na hman deuh, kha sau tuk lai ca cu vial cun vun ngol ko ning. Zei a ti ṭhan? Hi ka thil i siloin khi ka thil tu khi ruat deuh hna u. Nan nunnak taktak cu vawlei ah khua nan sa ko nain hi ka nan citizen sinak a si ti lo ee. Hi ka this world vawlei si loin khi ka thil tu khi ruat deuh hna u. Langta khi zoh hmenh u. Langta cu thla a ngei i van ah a zuangmi saram a si ko nain khoika dah a thinlung a chiah zungzal? Set his mind on things below. Vawlei ah zeitik ah khin dah saruak um lai, zeitik ah dah sa an thih lai ti lawnglawng khi a hngak zungzal mi a si. Langta nih van a cuan bel lo, khoika dah a cuan? Vawlei saruak umnak lawng te a cuan zungzal ko lai. Langta nih hin sa a nung komi khi kan ei ti lai tiah an seh lem lo an ti. Sa a thimi tu khi an hngah i ei awk an ngeih lo tuk ah khin a thi dengmang cangmi saram pawl khi an va seh tawn hna, an va tlak hnawh tawn hna. Cu lo ahcun a thi ciami lawng te kha zeitik ah khin dah rili kam ah khin tiva kam ah khin sa an thi lai kan va ei lai ti vawlei lawng te kha langta nih cun an zoh. Humming bird nih cun a si lo, cunglei lawng te kha zoh. Thingkung cung lawng te kha zoh. Pangpar thliti lawng te kha a zoh. Vawlei lawng te a kawlmi, vawlei lawng te a zohmi kan si ahcun vawlei kha kan hmuh lengmang ko lai. Van a zoh vemi, Bawipa a kawl vemi cun kan hmuh ko lai. U le nau hna kan hmuh ko lai. Hmuh lo awk a ṭha lo. Aa thupmi a si lo dawkaw. Pathian in hngalh har tuk zong khin ruat hlah u. Ei, Pathian ka duh tuk ko nain cun a si lo tiang ti hlah u. Ei kei cu hell ta ding rak ka ser si ko lai ti bantuk zong ti hlah u. Pathian cu a ṭhan Pathian a si. A kawlmi vialte hmuh dingin aa ongmi Pathian a si. Kan kawl lo cah dawh a si. Vawlei thil lawng te kan nunnak um si ahcun vawlei nih harnak tampi a kan pek ko lai. Saping ram ah hin Saping ram lei ah America an khualtlawngmi an um i cu lio cun an tilawng rili laifang a phak lio bak ah khan thlichia hrang ciammam i an ai dih an tap dih kan thi dih cang ko lai an ti. Minu pakhat cu Pathian hla sa thluahmah aa lawm. Vanṭhat ah thlichia dai. Thlichia hran lio cun an ti lo nan thlichia dai hnuah kapi zia nang ma kha kha khat tluk i kan thih deng kan thil phan lio ah khan zia ma ti khan naa lawmh khawh hla na sak khawh an ti ka fale vei mu saping raman ka fanu ngakchia deuh um vancung khua ka fanu upa deuh um damte saping khua ka va phak si ahcun ka fanu ngakchia deuh kan i hmu lai rili cung i ka thih si ahcun ka fanu upa deuh vancung khua kan i hmu lai thim awk ka ngei hlei lo ti. That is the true Christian life. Khrihfa nunnak taktak kan tim cu si. Khi ka kan nun zong khi ka kan nun zong ah a biapi mi cu Pathian duhnak tuah kha si. Bawipa duhning nun kha si. A pathumnak donghnak lei sang lai. Kan ni zahan ah khan ko uk pa nih pastor te a kan timi a kan semai na tel lo keimah ka si ko cu si lo mei thei ko. A pathumnak ah cun langta nih cun zoh hmanh law khoika dah a lawmh? Enjoy in rotten corpse. A thumi lawnglawng kha nih cun a duh. Hummingbird nih cun zeitik hmanh a thumi duh bal lo. Pangpar hiti a hmui a hmuimi lawng te kha enjoy fresh and fragrant flower. Mah ka haw lawng te kha duh. Vawleicung ah minung phun hnih kan um. A thumi thil, a thurmi thil, Fihnung a simi thil i aa lawmmi si, aa nuam pengmi si u le nau hna, vawlei cung a vanchiat bik a si. Kan tuah lai lo ka ti duhnak si lo, vawlei cung kan nun chung i kan thiang dih lai tinak si lo. Vawlei cung aho hmanh kan thiang dih kho lai lo nain nan pastor pa hi Dalat khua chung i nungak le tlangval in umnak hmun ah khin va um kho ning law ka kal zong ka kal kho ve ko. Zusai zong ka ṭhu kho ve ko. Asinain kaa nuam kho bal lai lo. Zei ruangah dah sualnak hmun kan i nuam tuk? Aa saihchiah lomi hna hi caan sualnak hmun ah nan kal tuk. A zia ram ria te hna herh. Nan i ṭhing khawh ṭung lo ahcun a hauh ṭung lo. Kal lo um ko nga tu. Chungkhar buainak cun Pathian ngaihchiatternak cun si lo maw? A thumi, a thurhnawmmi thil lawng te ah aa lawmmi maw na si? A thiangmi, a hmuimi, thliti a ngeimi, nunnak a ngeimi Bawipa sin tu aa nuammi an si ti kha nangmah te na nunnak i check ve tuah. A thumi lawngte a tlanhmi ni si ahcun langta cu a pawng na phanh khin a haw thu colh ko lai. Eh, langta pawl um ko lai ti nan theih colh lai. Zeicaah an tlanhmi pei thu cu. Hamingba cu thut nemmam a umnak hmun paohpaoh cu pangpar hiti tlanhnak si lai a hmui cia ko lai. Na umnak hmun ruangah khan aho na si zong kha a lang ṭhan te lai. Aho na si na ah khan na umnak hmun kha fiang. Na umnak hmun nih khan aho na si kha langhter te lai. Na hmuinak nih langhter te lai. Na thawtnak nih langhter te lai. U le nau hna, kum khat chung ni 365 ni nga hin kei ka duh bikmi cu hmui ning ti si ko. Midang ca hmui ning ti si ko. Vawlei tangka million zong kan hmuh ko lai. Chikkhat ah a lo ṭhanmi an si, kan duh lo tinak si lo. Khrihfabu nan ca te san ka tlaih si ahcun pawng le kam Khrihfabu ca san ka tlaih si ahcun lawmhnak chuahtertu ka si ahcun ka lawm ko. Cu nak hmenh cun tukum cu rian nganpi kan ṭuan lai tiah kan i tim. Africa mi nak kan theih bal lomi hna min nih khin GCBC rimhuinak ka thei ve hna seh law. India ram kan theih lomi hna miphun zong nih khin GCBC thawng in Jesuh rimhui thei ve hna seh law. Cu tinhmi he cun karhlang a si ti kha Bawi Khrih min tein sawm kaa duhmi hna a si. A donghnak ka ti na te atu cu donghnak taktak. Vawlei cungah thlarau lei in mi lianngan taktak a simi pakhat cu William Booth a si a kong ka chim lengmang. Kan Khrihfabu i kan second hand vialte zong kha kan kalpi i Salvation Army pawl sin kan va pek hna kha mu. A tam tuk i donghnak ah cun duh ti lo. Zeicahdah kha thil chiahru kha an duh kan ti si ahcun anmah ca si nai sai lo cu kanmah nak rum lawng te an si cu. Makhat tete kha an khawm i sifak ram ah tangka tampi din an kuat i midang nun hrawmnak kha ding ca a si. Salvation Army pawl nih hin thong hnih le kum 20 le kum hnih kum ah khan vawlei cungah a paw a ṭami rawl awk ngei lomi million 156 rawl in an bawmh hna. Million 8 umnak a ngei lomi shelter a ngei lomi umnak an pek hna. America ram ah hin minung million 24 bak khi Salvation Army nih an bawmhmi hna an si. Walmart kan kal tik a hmai tete ah nan hmuh tawn hna lai khi khing te nih an i vai khi ai awk ngei lo tawlawng san maw ruat hna lai ci khi khi khite khin donation an tuah i vawleicung sifak ram ca an pek. Mah cucu an peknak hmunhma ruangah cun khuaruahhar Salvation Army hi an rianṭuannak Pathian nih thluachuahnak a pek i 1.5 million soldiers an ti. Annih cu Salvation Army ti khamhnak ralkap kan sin ti caah annih cu rianṭuantu vialte kha ralkap an pek dih hna i general in bu cheu cin a tang kan um thluahmah hna i tahchun ah kan Khrihfabu siseh law kan pastor nu hi general sing ha i kei hi a changtu hrawng ka sing ha. Kan chairman hi ka kuai usi cheu ma sing ha hngal hlah ma ti phun khin rian i pe dih. Vawlei cungah hei tuak hmanh 1.5 million te hna ralkap nih zeitluk thil lian ngan dah an tuah lai? Thil lian ngan tuk an tuah. Ho thawng dah si? William Booth timi pa thawng a si. A nunnak Pathian sia ap. Sifak fate a si. A pa hi pawn shop timi thil an pawnnak sai te khan rak ṭuan i sifak te an rak um i Bawipa han i ton tikah London khuachung hrawnghrang ummi hna sifak santlai lo te ka bawmh khawh hna lai tinak lam a kawl ruang ah Salvation Army Khrihfabu a rung dirmi a si i Vawlei cung khuaruahhar taktak in thawngṭha ca Bawipa nih a hmanmi a si. Interview an va tuah i voikhat cu William Booth zei ruang ah dah Pathian nih mah tluk an hman? Na secret aa thupmi te rak kan chim ko an ti lio ah hin a mitthli hi dur dur bakin a mitthli a tla i u le nau hna, keimah te hna Bawipa sal cuti nan ka ti ve cah kaa lawm tuk. Keimah nak hin thluak a ṭha deuhmi tampi an rak um ko. Opportunity ca a thiam deuhmi, thil a tuah kho deuh hngami an rak um ko nain Bawipa nih a ka hmannak thil hi a si bik rua ti ka ruahmi cu Bawipa hmai ah hin biakamnak panga ka rak tuah a ti. Tawi khawh chung tein pakhatnak ahcun nihin ni thawk in ka nunnak hi Jesuh ka lo ve cang lai. Jesuh witness tette ka si lai ti hi ka nunnak pakhatnak ka rak chia. Pahnihnak ah I do promise God that I'll rise early every morning to have a few minutes, not less than 5 in private prayer. Pathian rian a ṭuan hlan Jesuh kan i ton sin hin zing fatin te a tlawm lei in minute 5 cu ka khuk kaa bil lai i Bawipa he chawnhnak kan ngei lai tiah ka rak i kam. Nikhat ah Pathian bia not less than 4 chapter Bible ca a tlawm bik dal li tel rel loin ni ka thawk lai lo, zing fate ka rel hmasa lai tiah biakamnak ka rak tuah. Ka nunnak ah Jesuh lo dingin Jesuh bantukin mah self denial, keimah miaknak, keimah minthannak, keimah cu pei ka si cu ti i teihkhapi ṭhingnak vialte kha ka kaltak dih lai i Jesuh bantukin sal si dang rian ka ṭuan lai ti kha ka rak i tim i a donghnak ah cun midang caah thongtlami, sual thongtlami hna luattertu ka si lai tiah ka rak ti. Pathian sin thla ka rak cam i cute cu Bawipa nih a theih ruangah unau hna, atu Bawipa nih ti a ka hmannak cu si ko ee ti kha a chimmi si. Thonghnih le kum 20 le kum 4 chung kar kan hlannak ah hin Bawipa hmai ka biakamnak te tuah ve hna usih. Start your journey, start your day with the word of God. Pathian bia te na nunnak na thawk ve kho lai maw? A tam ka ti lo, a tlawm ka ti lo. Pathian bia rel tak loin u le nau hna ni tla hlah usih. Nan spiritual court dawk ka si ve hi aw, ka bia ngai ve u. Federa vawleicung mirum a chuahtu pa kha keimah ka si ve cu. Keimah si loin Jesuh kha si, Jesuh kong kan chimh hna caah ka si ve cu. Rel tuah, Bawipa na ni thawk tuah. Be more like Jesus. Jesuh lawh deuhdeuh tim tuah. Jesuh nun cawng tuah ti hi tuchun ah tha pek kan duhmi hna si. A sau ngaingai, ka siaherh tuk caah si. Thei sawsawh hlah usih, tuah usih. Langta si hlah usih, hummingbird si usih. Saruak lakah, mithi lakah i nuam hlah usih. Pangpar hliti Bawipa sinah i nuam usih. Cu ahcun caan hmang usih. Midang cah santlai si usih, midang cah hliti ṭha si usih. Nung taktak usih, ka chim sawsawh lo hi. Nung taktak usih, karhlang tak usih. Bawipa nih kan dihlak ca chuahnak kan pek piak ko seh.